ຮູ້ເນາະ ທ່ານຄິດແນວໃດກ່ຽວກັບການມາຢ້ຽມຢາມຂອງພະບາດສົມເດັດ? ອື່ນຂ້າພະເຈົ້າກໍ Ambassador Sisawat Inpachan, representing the Lao People's Democratic Republic to the Kingdom of Thailand, highlighted that diplomatic relations between Laos and Thailand have entered a new era of cooperation. This shift is underscored by the historic visit of His Majesty King Maha Vajiralongkorn Phra Vajira Lao Chao Yu Hua and Her Majesty Queen Suthida Phachara Sutha Pimonlak to Laos this week. ການສະເດັດມາຢ້ຽມຢາມຂອງພະມະຫາວະຊິລາລົງກອນ ພະວະຊິລະເກົ້າເຈົ້າຢູ່ຫົວຂອງໄທ ຂອງລາຊະອານາຈັກໄທໃນຄັ້ງ In an inclusive interview with Lao National Television, Ambassador Sisawat emphasized the profound significance of Their Majesties' first official visit to an ASEAN nation and only the third foreign visit since His Majesty's accession to the throne. The momentous occasion coincides with the 75th anniversary of Lao-Thai diplomatic relations established on December 19, 1950. The deep-rooted historical, cultural, and linguistic ties between the two nations have been further solidified by the elevation of their relationship to a strategic partnership for growth and sustainable development in 2022. This strategic framework has notably boosted bilateral trade, surging from an average of 6 to 7 billion US dollars before 2022 to 9 billion US dollar recently, with an ambitious trade target of 11 billion US dollars set for 2027. ເຈົ້າເຫັນວ່າການເປີດນຳໃຊ້ຂົວມິດຕະພາບແຫ່ງທີ 5 ທີ່ເປັນສັນຍະລັກອັນໜຶ່ງວ່າເປັນການສະເຫຼີມສະຫຼອງ The joint inauguration by Their Majesties of the fifth Lao-Thai Friendship Bridge on December 25th, 2025, connecting Bolikhamsai Province and Bueng Kan Province across the Mekong River, serves as a symbol of modern-day connectivity. Both nations are actively seeking to expand cooperation in green energy, digital development, and regional logistics, particularly focusing on enhancing rail links. ສອງຊາດລາວໄທ ພວກເຮົາກໍມີຈຸດພິເສດຫຼາຍດ້ານທີ່ມີຄວາມໃກ້ຊິດກັນເນາະ ເຊັ່ນວ່າທາງດ້ານປະຫວັດສາດ, ທາງດ້ານຂະໜົບທຳນຽມ, ທາງດ້ານປະເພນີວັດທະນະທຳເອງຕ່າງໆຫັ້ນແຫຼະ. Ambassador Sisawat highlighted the pivotal role on the Thai royal family in promoting grassroots development in Laos over the years. Various royal initiatives have provided crucial services in agriculture, education, and health, exemplified by establishments like the Huay Son Huay Sua Agricultural Service and Development Center in Vientiane, the Kilometer 67 Cultural School, the Phon Hong District Hospital in Vientiane Province, and the Bokeo Provincial Hospital. Moreover, the 26 royal Kathin robe offering ceremonies held between 1995 and 2025 have not only strengthened religious and cultural ties, but also deepened the spiritual connection between the peoples of both countries. ຊ່ວຍສ້າງສາຍສຳພັນອັນແໜ້ນແຟ້ນລະຫວ່າງປະຊາຊົນກັບປະຊາຊົນ ຄືຂ້າພະເຈົ້າໄດ້ເວົ້າມາຫັ້ນ. ໃນອະນາຄົດເນາະ ໃນອະນາຄົດນີ້ຄາດວ່າຄອບຄົວລາຊະວົງໄທກໍຍັງສືບຕໍ່ໃຫ້ການຮ່ວມມືຫັ້ນແຫຼະ ເພາະວ່າໃນຫຼາຍໂຄງການທີ່ໄດ້ດຳເນີນມາແລ້ວ ແຕ່ມັນຍັງບໍ່ທັນໄດ້ສຳເລັດເນາະ. Looking ahead, both neighboring nations are enthusiastic about further enhancing their fruitful cooperation in various realms, leveraging the strategic partnership for mutual benefits in tourism, trade, and investment, political affairs, security, transport and connectivity, and environmental initiatives. ສະມາຊິກລາຊະວົງໄທຍັງສືບຕໍ່ໃຫ້ການຮ່ວມມື ແລະກະຍັງໃຫ້ການດູແລໃນຫຼາຍໂຄງການໃນອະນາຄົດຕໍ່ໄປ.